Mak, dulu tuh sayang sama emak. Pengen ngebahagiain emak. Maknya sabar ya. Iya deh, Dul. Maafin emak ya. Iya, Mak. Soalnya emak kan juga sayang banget sama lu. Iya, sama. Lu kan anak emak satu-satunya. Emak tuh pengen banget lihat lu tuh kawilarang. Hah? Kawilarang apaan? Kawin. Oh. Iya, soalnya kalau urusan lu nih... Tadi mau nunggu taksi, Tante. Saya Bita, Tante. Serah mau Bita kek, mau Bintit kek. Emak gue pengen... Nggak bisa ngomong gue. Kali. Dul, aku ke pantry dulu ya. Misi, Tante. Lu kenapa sih gagap begitu ngomongnya, heran. Kalau jadi laki tuh ya kudunya lu maco, strong. Ngadepin perempuan kayak begitu aja gagap. Mana nggak gagap? Nah tuh kagak gagap. Kenapa tadi lu gagap? Kalau gitu saya ucapin makasih ya, Bang. Maaf tadi saya agak-agak nyolot dikit ya. Nggak maksud. Nah, Joy, Dul, udah balik lu. Oke, kalau begitu aku mau cek kantor lain dulu. Oh, iya Bang. Macam ketelan karet. Kenapa sih, Mak? Kayak lagi ngeliat Brad Pitt aja. Dul, hidup kan emangnya udah Brad ya. Jadi badannya harus fit. Fit. Kenalkan, Ucok, abangnya Binsar, Situmorang yang punya gedung ini. Wah, ya Pak, Dul. Joy, Bang. Oh, tangan gede amat. Aye, namanya Nonon Sari Bananan. Iya, emaknya si Dul. Tuh lihat no, paling ganteng di kantor ini. Ganteng dari mana, Tante? Dilihat dong, ganteng juga saya. Apaan sih lo? Ikut-ikutan aja, orang gantengan gue. Cek DNA deh, cocok juga gue jadi anaknya. Hah? Kalau berebutan jadi anaknya emak gue sih? Sebentar. Listrik sudah menyala, aku mau permisi dulu. Oh, ya? Iya, Bang, iya, Bang. Permisi. Iya. Emak gue kenapa gagap ya? Bingung. Bang Mari, bonekanya sama coklatnya. Mak, mau lihat no laki, oke banget. Bobo, aduh, jangan sekarang deh. Ini di kantor kan malu banyak orang. Kok bobo sih? Hah? Boneka. Hah? Ini boneka. Iya, aku tahu boneka. Alamak. Masa berang-berang sawah, ping, ngejreng pula. Gimana sih? Ini, sekalian sama ini nih coklatnya. Mas, aye sengaja beli itu boneka ame cocolan. Coklat. Ah, macam mana sih? Kok aku dikasih boneka? Emang aku anak cewek? Nah, udah bawa aja. Gimana sih? Masa dikasih boneka? Kalau coklat, oke lah. Permisi. Kali aja kangen sama aye. Kenapa lu dengerin aja? Rempong. Dul, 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 tolongin emak, Dul. Tolongin apa lagi sih, Mak? Kan kita udah quality time. Kita udah shopping, kita udah makan enak, kita udah jalan-jalan. Kurang apa lagi tuh? Emak tuh pengen ketemu lagi sama si Ucok. Oh, emak soalnya kayaknya nih ya, rasa-rasanya nih ya, emak tuh falling in love sama dia. Falling in love. Kok bisa? Emak. Emang Joy nggak salah dengar tadi barusan? Falling in love. Waduh, falling in love. Ah, Dul, mak lu gak salah makan tadi kan? Hah? Abang lu udah pastiin nggak dicampur apa gitu di minumannya. Sembarangan aja ngomong lu. Mak tuh inget umur. Kagak cocok kawin lagi, Mak. Ih, lu bagaimana sih, Dul? Lu kagak lihat nih, emak lu, body emak, lihat. Kan masih kayak bas betot, kinyis-kinyis, kenyal-kenyal gitu. Masih pantes dong emak tuh bersanding ame si Ucok. Mak Non, maaf nih. Joy cuma ngingetin doang. Emang Mak Non lupa tujuannya kemarin ngapain? Ah, katanya mau ngeliat gebetannya si Dul. Entu si Bita. Iya kan, Dul? Iya kan? Apaan? Tuh pere? Ih, emak tuh kagak demen sama tuh pere. Dia tuh songong tau gak sih? Si Hombing, kalau bahasa gaulnya si Hombing, sombong. Lu mendingan Puput Melati aja deh sama Dese. Apaan Putus tuh? aja sama Dese. Hah? Putus. Emang kapan jadian? Hah? Jadi lu Bohemian Rhapsody ya? Apaan tuh, Mak? Bohong. Ribet deh bahasanya mak lu, Dul. Kamu ikut kita meeting sama vendor ya? Ngapain ngajak Devi? Gak, Ya kalau misalnya vendor minta dijelasin teknik kayak Bu Ratna kemarin gimana? Emang ngerti? Makanya kita butuh Devi. Maaf, Mbak. Saya jadi ikut apa enggak? Nggak. Ikut. Poppy boleh ikut nggak? Nggak. Iya, kocak. Pak Kiki. Siap. Genset udah beres. Udah nyala, ya. Nih, kartu nama. Kalau ada apa-apa hubungin aku. Siap, Pocok. Mudah-mudahan Pocok bisa. Demen kalau lu bohongin. Jadi ini nih sebabnya kenapa lu tuh jarang banget telepon emak. Kalau boleh jujur sih, iya, Mak. Abis dulu bosen, Mak. Tiap ditelepon, nanya kapan kawin. Tiap ditelepon, nanya kapan kawin. Mak nelpon mulu, Dul kapan kawinnya? Mak, lagian juga kalau Dul udah punya calon, Mak orang pertama yang Dul kenalin. Ih tapi kapan, Dul? Kali-kali aja ini nih bisa jadi permintaan emak yang terakhir sebelum emak pergi loh. Mak, ngomong apaan sih? Sembarangan aja kok ngomong. Jangan kayak gitu dong, Mak. Mak, Dul tuh sayang sama emak. Pengen ngebahagiain emak. Mak yang sabar ya. Iya deh, Dul. Maafin emak ya. Iya, Mak. Soalnya emak kan juga sayang banget sama lu. Iya, sama. Lu kan anak emak satu-satunya. Emak tuh pengen banget lihat lu tuh kawilarang. Hah? Kawilarang apaan? Kawin. Iya, soalnya kalau urusan lu nih udah beres, emak tuh maunya lu juga cariin jodoh buat emak. Ya. Emak, dulu aja belum, emak lagi. Peluk dulu ke batas sayang. Aduh. Aduh. Dul, Dul, Dul. Lu sayang banget pan sama emak. Sayang banget. Sayangnya? Heeh. Kalau gitu, Hah? mau tolongin emak kan? Tolongin apa, Mak? Emak tuh pengen banget curhat, curahin perasaan emak ame noh, si Ucok noh. Aduh, beneran, Mak? Iya. Nggak bercanda nih. Iya, tolongin. Ini serius. Ayo atuh. Pak Ucok, tunggu dulu. Saya mau bilang, ada yang mau ngomong. Ayam. Kok ayam? Apa? Aspal. Apa sih? Aye, Aye. Ah. Mau bilang. Iya. Aye. Susu. Suka. Suka. Iya. Aku juga suka. Aye juga. Pokoknya ye, kalau aye tuh rasanya ye udah Iya. gagap ye, terus ame jantung aye, Iya. duk dakdik. Dakdikduk kali. Duk dakdik. Iya. Itu Ah. ame itu sama keringet dingin, piuh, gitu ye. Banyak Iya, keringet. itu tandanya. Stroke. Stroke. Aye Ah. itu jatuh cinta.